Цӕгат Ирыстоны фыццӕгӕмӕй цыппӕрӕм кълӕсты ӕппӕт ахуырдзаутӕн ног ахуырадон азы хӕрдзысты тӕвдхӕринаг. Уыдон сты 40 минӕй фылдӕр. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадӕй. Йӕ разамонӕг Людмила Башаринайы ныхӕстӕм гӕсгӕ иу сихор аходӕн аргъ уыдзӕн 54 сомы ӕмӕ фӕндзай капеччы. Ныридӕгӕн кусӕг къорд архайы меню саразыныл. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕхсӕзӕм февралы Паддзахадон Думӕйы Ахуырад ӕмӕ наукӕйы комитет закъоны проектмӕ ног ӕркасты фӕстӕ бафыста уагӕвӕрд. Баст у скъоладзаутӕн лӕварӕй цы мбӕлы, уыцы тӕвд хӕринӕгты домӕнтимӕ. Ивддзинӕдты фыст куыд ӕрцыд, афтӕмӕй райдиан кълӕсты ахуырдзаутӕ лӕвар тӕвд хӕринаг боны дӕргъы иу хаттӕй къаддӕр хъуамӕ ма хӕрой. Уыимӕ ма менюйы хъуамӕ уа тӕвдхӕринаг ӕмӕ тӕвднуазинаг. Ныр фӕрӕзты хӕрдзты тыххӕй куы дзурӕм, уӕд сӕ исдзысты федералон, регионалон ӕмӕ бынӕттон бюджеттӕй. Афтӕ лӕвар аходӕнты тыххӕй дзуапп дӕтдзӕн ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад. Нӕ бӕстӕйы президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм хъуыддаг хъӕуы аразын къӕпхӕнгай. Регионтӕн ацы фарстайыл бакусӕн уыдзӕн ацы азы фыццӕгӕм сентябрӕй 2002 ӕртыккӕгӕм азмӕ. Федералон бюджетӕй уый тыххӕй рахай кӕндзысты 140 милуанӕй фылдӕр. Абоны бонмӕ 208 скъоладзаутӕ хӕрӕндӕттӕй ӕфтӕсты цалцӕггӕнинаг, дыууӕ скъолайы та нӕй буфет кӕнӕ хӕрӕндон.